Ayun din yun eh. Malaki. Makatakagan ko ya. Ha? Malaki? Oo, sayang. Sayang. Wala na nga. Oo, kinagat na nga. Wala na eh. Wala na eh. Yun. Huli ko ya. Sinumabit sa kanya eh. Yo, nilay yun. Oh, tsubda. Oh, malaki din. Ayan, ganyan kalaki yung nahuli ko. Tingnan natin kung sumabit, kung maganda. Maganda sabit. Oo, maganda. Maganda size. Ayun din yun eh. Malaki. Good size. Perfect. Good size na to kuya. How much feet? How much feet? Oh, I think 12 feet. 12. Dito na natin ilagay. Malamig. Hangin. Lilim lang tayo rito ah. Lilim lang tayo. Lilim nga lang tayo. Ikaw lang naman nakakahuli. Pero at least may nahuli. Ibig sabihin may isda. Ano, lipan na? Pwede na yan. 中国多少人都 Okay, bukas ka na. 有一天你看我告诉你去10号那口都快急眼了。 Nandun may isda, ang layo. 他告诉你3.6，放他妈地水深都不到3.6。 No, pwede na yan. Good size. 非常好的尺寸。 Woo. Perfect. Oh, good size. 看不上这样事儿。 Matalon. 鸡巴一个钓鱼还至于这样？回来从来我了，要大。 Yo. Yeah, I know. Ayun, ayos. 还不小嘞。什么湾？第一个湾？ No, that's not bad. Not bad. Ay, puga. Sayang. Ha? Magandang size sana eh. 要不人家来早不给你。要不你来晚你就上边。 Ay pa kasi alam na may huli na, ayaw pa i-reel eh. Putulin ko to sa kanya eh. May huli na, ayaw pang hindi nabala ka ngayon. Hello. Good. Yeah. Huwag mo na yung susi. Yung truck. 不是，他感觉我不知道。 O, kunin mo na lang. Sinabi ko na kaya si Bid. Ba't daw hindi mo pa kinuha kanina? Oo. Saan kinuha mo na yung truck? Saan? Oo. Sablay nga eh. Nakakagalitan nga ako eh. May kasama na siya? Dinako na siya?
Marami bang kahoy yung bibilhin? Oh, punin nyo na lang yung truck. Sinabi ko na kay Asmin. Oo, inaantay na lang kayo. Oh, sige. Sayang. Yan na. Sige. Oo, ulit. Nakawala na naman. Sayang. Ganun, laging ganun. Ala. Hindi na kakagat siya. Bukas na kakagat. Yun. Wala. Ayan, huli yata. Wala. Makain yung pain. Natsimpuhan yun ah. Wala. Huli. Wala. Nandun yung isda. Bubog. Ha? Papain ko eh. Ano lang ah? Ano naman pumulupot. 喊着你那个饵在玩， Pumulupot naman. 我上次不就是个鬼样子吗？啊，上次我操！ Ayaw ko dyan pagka yung malakas pa sila. Pumulupot na. 这样的，这样的我不会钓。 Di na ano naman yan pag nabuo naman yan eh. 这全是鱼，有鱼钓好几条。对，钓没有鱼的那种才是，它一去不太有鱼，不太有鱼。他看哪个方位，原来不在地方有，在这边像我这个。 Ito nga lang ako. 站不住，一会儿就走。你看我扔那个，它也就哗哗哗，它也就。 Pala ako sa'yo. Di. Saan ka ba? 那就是小鱼儿，明白吧？大鱼。 Di. Ba? Lang eh. Oh, dito kakagat yan. Saan? Dito, malapit. Layo. Malabo yun. Labo. 哟，我都下去了，我都下去 Ayan 了。 oh, nandyan niya oh. Galing 这 eh. 么大的漂，游的很。 Ayan, lubog. 哎呀呀呀！ Nating. 没有没有没有， Wala 等 eh. 这么长时间了啊！ Nandyan na sa'yo kuya. 可能也是小鱼，没咬牢，比较可惜。有点吓人。钓上来也是放掉。我这个漂大，它带 Small one. 应该劲儿不小。 Kinagat na sila, kinagat na. 哎，我操，一点没见到。 Yung sa kanila. 那我放下面一点，放上面。放回来，又退回来，不用那个。 Dali sa kanya. Kinagat. Wala eh. Yun, dali. Parang pike makalikot eh. Pike nga. Gaya naman mapuputol yan. Pike. Small pike. Mike. Wala, nakamukha pa kawala. Sa ulo mo hawakan. Pike. Woo! Perfect. Wala tayong pain. Ha? Wala. Ay, bumili ka na. Bumili ka na ulit. Wala na nga doon eh. Hindi isa na nga to. Hindi, may nakabili nga sila eh, sabi niya. Saan? Ito, sa tempo. Sabi nila natin? Oo. Baka pinaubos lang yung ano, 看看，我来给你看一下这个， maaga pa eh. 它
差不多。啊一片区域，要不你扔下，等一下。拿一下。Bulan kristal. 让我下去了。 Ya. 是你的，他的。你的。哦，不是，这他的，他的。好，这个是。 Maliit. Tanggalin yung ano, lan no, sasabit. Good. Malaki lan. Good size. Hagis na lang no. Perfect. That's a good size. Not bad. Hindi ko kumagat sa kanya kaya eh. Hindi ko kumagat sa kanya. Hindi tuloy. Go down. Oo, kumagat sa kanya. Hindi tinuloy. Pinagisan mo, no? Pinagisan ko. Napa-team pa sa akin. Tanggal yung pain eh. Pwede pa to. Perfect. A small one. It's a perch. Saan? Baba yung kanya eh. Ayan. Down again. Ooh. Get it. Oh, not bad. Oh, that's bigger. Not bad, not bad. Size? Perfect. 可以。还是你们这里，还是你们前面那个。 Oh, good size oh. Good size. Malamig yan talaga. Malamig yan. Ano? Ang baboy na, sobrang bigat ng sinker niya, no? Parang lumulubog na kanya eh. Ayos. Ano na huli mo kuya? Isa pa lang? Ikaw nakakarami eh. Hindi, dalawa pa lang huli ko eh. Tatlo na. Malagdag ka pa. Kanina pa yan, pero Yeah.没下去啊。 It's a fish? oh, yo. Kanina pa yan eh. Wala may huli oh. Kahoy? 哦，可以，哦拿一个大啊，这什么玩意？这什么物？ Bato kuya? 树皮啥的。 Gusto. Using pickerel rig. 啥东西？好像把你的杆子挂着。 Just put it down more. More. Yeah, that. Before you pull it out. 挂我的是吧？ Yeah. 挂个大的。 Yeah. Hold your rod in the... 有5的吧？ No. Just hold it here. This way. What's this? Kaya pala hindi nagalaw. What's It's a wood or what? I don't know. Yeah, I don't know. You're lucky today. Uy, puta, laki naman ng sima nito. Ito, sima, pampating. Laki ng ano eh. I don't know. I don't know what's that is. Maybe you can put that in there. What the hook? This is for shark. Ito pare masima oh.
Kumpating na. Ayaw turuan ng mga kasama. Are you catching a shark? You got too big. This one is too big. It's too big, okay. Yeah. Yeah, you don't have a small hole? I try to catch the big one. Big one. I try to Kaya catch the big malaki one. din. Perfect. 没关系，没关系，多朝下，多朝下，多朝下，再起立。 Put a bit of pressure in your bell. Good size. 可以，先放下，头朝下，头朝下，头朝 That's 下 a。good size. Hold your line. Hold your line. Yeah, yeah, yeah. Perfect. Good. Perfect. Perfect. Finally. Finally. 哎，这可以啊，可以。 Good size. It's a good size. Uwi na. Nakadalawa rin ako, nakaisa si kuya. Pero mag good size na ulit ko. Malamig na.